Buangh mbuo mienh muoz oc. Duqv naaiv 3 hlaax lamh deix duqv 5 hlaax nyieqc aqv. Kuv heuc duqv haiz lamh deix duqv ndaamv-hnyangx loh. Yie zuiz deix ndie mingh huaav Nyeic Guoqv huaav bun wuov dauh a'baeqv wuov ninh gorngv ninh nyei zaux mun orqc, ninh nyei zaux mun ninh heuc yie zuiz deix ndie mingh bun ninh. Yie zoux duqv deix wuov deix ndatc-ziec wuov, wuov deix ndatc-ziec wuov yie zoux daaih yie zuiz bun ninh. Ninh hopv liuz, ninh hopv liuz ninh gorngv haiz longx nyei, hitv nor nzengc aqv. Ninh heuc yie gaeqv deix bun ninh nor. Ih hnoi yie naaiv yie aengx zoux, yie zoux nor yie gaeqv duqv deix nor. Daaih yie aengx caux lengc zoux daaih aengx zuiz bun ninh naaiv. Caux lengc zoux bun ninh nor yie aengx oix ziux diqv dien bun mbuo mienh muoz mbuo hiuv duqv orqc. Dongh diuh ndatc-ziec naaiv maaih camv mienh muoz nongc camv aqv. Nor yie zungv zuiz mingh bun ninh mbuo camv aqv. Beiv duqv ninh mbuo maaih deix orqc, maaih deix mienh muoz ninh mbuo nongc ninh mbuo hopv duqv horpc maiv horpc nor zungv maiv haiz. Guonv nor dauh baeqv a'cangv yie aengx haiz ninh heuc nzuonx daaih ninh heuc yie wuov ziux zorqv diqv dien gaeqv deix daaih zuiz mingh bun ninh, ninh aengx nongc. Nor ninh haiz zungv hopv duqv horpc nyei. Bun ninh nyei wuov mienh sieqv mienh orqc, wuov dauh a'juoz wuov ninh nyei aengx ndau wuov zaux mun. Mienh gox mienh wuov buoz-zaux kangv mun, nzorng wuov mbuo nyei weic mbuo nyei mbungv maiv nangc henv. Mbuo nyei mbungv piex daaih nor wuov, wuov buoqv dorngx cing mborqv nqaaix lo haic, mbungv wuov buoqv mbungv kaux lai ninh longc mun. Nor ninh heuc yie zoux nzunc zoux daaih aengx zuiz mingh bun ninh nor. Ih hnoi naaiv yie zoux, mbuo yietc kaaix ndiemh nzoih mienh muoz mbuo caux yie mangc gaax oc. Naaiv dongh diuh naaiv yie aengx gorngv daaih bun mbuo mienh muoz mbuo hiuv duqv se dongh diuh ndatc-ziec naaiv se ninh se nongc zoux haaix nyungc, zoux haaix nyungc ndie, zorc haaix nyungc baengc. Yie oix gorngv aengx gorngv daaih zoux bun mbuo kaaix ndiemh nzoih mienh muoz mbuo mangc oc. Naaiv lorqc, mv diuh se mbuo heuc zoux wuov diuh ndatc-ziec miev nor orqc. Diuh mbuo heuc zoux ndatc-ziec. Yie zungv ziux camv aqv, yie zungv zoux camv aqv, weic zuqc maaih mienh muoz nongc camv, ninh mbuo nongc duqv horpc. Ninh mbuo nongc duqv horpc nor ninh mbuo oix nongc. Nor yie aengx mingh lorz daaih, mingh lorz daaih. An zengv naaiv, yie ziux, an hitv nor yie an zengv, yie an zengv phone naaiv oc, an zengv phone naaiv yie ziux yie nzapv, yie zoux daaih deix yie pui nqaai daaih aengx dorh mingh zuiz mingh bun. Mv deix naaiv ninh gu'nyuoz ninh maaih wuom nyei, mbuo zoux daaih mbuo pui nqaai, pui duqv la'sic nqaai nor ninh gauh yaauc. Mbuo pui daaih nor se ninh yie yangh nyei dongh naaiv lorqc. Mv deix naaiv yie gunv nzaaux nzengc aqv. Gorngv taux mbuo deix mbuo mienh muoz mbuo nongc nor mbuo aengx caux lengc nzaaux jiex, mbuo caux lengc nzaaux jiex. Mv deix se ninh se yiem wuov, mv deix ndatc-ziec miev se ninh se yiem wuov ndiangx, yiem wuov ndiangx-guaan oc. Domh ndiangx-guaan. Maaih deix, maaih deix nor ninh yiem zunv louc zunv wuov la'bieiv lo haaix zungv maaih nyei. Diuh naaiv ninh zoux ndie henv haic nyei, mbuo paaix daaih mbuo hnoi deix. Janx caux mbuo nongc dongh diuh se nongc nernh gaav ganh hnangv. Naaiv lorqc. Ninh gu'nyuoz maaih deix jaan nor, maaih zengv jaan nor ni. Mbuo zoux daaih, ninh ziex nor naaiv. Maaih mienh muoz yaac hiuv duqv nongc, maaih mienh yaac mv hiuv duqv nongc. Hnangv nor wuov mbuo nyei buoz-zaux mbungv mun wuov, mbuo nongc diuh maaih camv mienh nongc duqv henv. Gorngv nor mbuo maaih deix mbuo mv hiuv duqv nongc daaih, lorz mv duqv haaix nyungc ndie orqc. Camv buonc se dongh mv diuh naaiv se ndau wuov mbuo mienh gox mienh se horpc, horpc mbuo mienh gox mienh nongc. Mbuo dorh daaih hopv. Hnangv ndau wuov buoz-zaux mbungv mun nyei gauh nor se mbuo mienh gox mienh se mbuo oix zuqc nongc lauh nyei, oix zuqc hopv lauh nyei. Ninh dongh naaic buoz-zaux mbungv mun naaic nor se mbuo yietc zorc mv duqv dangx guaan aqv orqc. Weic zuqc naaic mbuo mienh gox mienh se ziex ziangx haaix dauh zungv, haaix dauh zungv zuqc nyei, se mun camv fai mun zoqc hnangv. Weic zuqc mbuo nyei mbungv wuov, mbuo nyei mbungv ninh gox, mbuo gox lauh aqv nor se ninh gorngv wuov, mbuo naaiv Việt Nam waac ninh gorngv se nzengc wuov canxi, ninh thiếu canxi orqc, ninh maiv henv. Ninh piex, ninh piex nor se ninh aengx zinh ziangx wuov, kangv wuov haaix mun lorh haic. Mv deix yiem naaiv jai youc heuc oc. Jai youc nqaaix, maaih norm youc heuc. Mv diuh naaiv se mbuo nongc nor mbuo oix zuqc nongc lauh nyei, nongc yietc hlaax nyieqc, i hlaax nyieqc oc. Naaiv gorngv maaih deix baav nzunc baav gorngv yietc hlaax nyieqc, i hlaax nyieqc nor mbuo horpc muangx mv nangc hiuv duqv. Se gorngv wuov nongc yietc nyic faah ziepc hnoi, mbuo hopv yuonh, mbuo haaix zanc zorqv zuqc hopv, hopv yietc yuonh nyei, hopv yietc nyic faah ziepc hnoi nor ninh se a'kangv longx. Naaiv dongh diuh naaiv se ninh se zoux duqv ndie camv. Yie zungv zoux camv aqv. Dongh diuh ndie naaiv yie zungv zoux camv aqv. Naaiv, dongh naaiv mbuo mangc se maaih yietc bunh hnangv, maaih yietc bunh guonv se deix mbuo puix nqaai daaih nor ninh duqv zoqc zoqc nyei hnangv, ninh duqv zoqc. Naaiv lorqc. Naaiv daaih maaih norm saav lorqc heuc. Mbuo puix nqaai daaih se ninh se, ninh duqv zoqc guonv se aengx ging duqv hopv, weic zuqc ndie nqaai se ninh se zinh ziangx camv. Mbuo buov daaih nor se ninh camv mi'aqv. Dongh diuh naaiv se ninh se, mbuo gorngv taux waac mbuo mienh muoz mbuo haaix dauh hopv duqv diuh nyei orqc, mbuo hopv duqv diuh nyei nor se mbuo dorh daaih ziemx diuv daaih zungv henv. Ziemx diuv nor ninh se yaauc haic nyei. Mv diuh naaiv dorh daaih ziemx diuv nor yaauc haic. Gorngv taux ziemx diuv nor se mbuo gaeqv naaiv ga'naaiv nyiemz zungv duqv oc. Gaeqv naaiv ga'naaiv nyiemz mbuo nzaaux nzengc nzengc nyei, nzaaux nzengc nyei daaih se mbuo zoux nqaai daaih hnangv naaiv nor lorqc. Hnangv naaiv nor mv deix naaiv se yie kuv nzaaux nzengc daaih, nzaaux nzengc nzengc nyei daaih yie kuv aengx lorz an bun ninh nqaai daaih, an nqaai sorng daaih. Sorng daaih se mbuo guenx hnangv nor deix. Naaiv gorngv taux mbuo ziemx diuv nor se mbuo se hnangv nor deix gaatv daaih, hnangv deix mbuo aengx taaix hnangv deix paaix i maengx daaih hnangv. Ganh zingh ndau wuov, gu'nyuoz TV wuov yie buatc ninh mbuo zoux daaih, ninh mbuo hnangv deix zoux benx i maengx daaih se mbuo domh bieqc gu'nyuoz mingh mbuo ziemx diuv. Kungx hnangv nor deix hnangv lorqc. Hnangv nor deix nor mbuo ziemx diuv daaih ga'fatv yaauc. Naaiv gorngv taux mbuo dorh daaih ziemx diuv nor se yietc jaan, yietc jaan dongh mv deix la'zinh naaiv ga'naaiv nyiemz oc. Yietc jaan nor se mbuo ziemx bei jaan diuv nyungc. Naaiv lorqc. Yietc jaan dongh mv deix ndie nor se mbuo ziemx bei jaan diuv. Ziemx i hlaax nyieqc fai se mienh gorngv, mbuo gorngv ziemx 60 hnoi orqc. Ziemx 60 hnoi se mbuo se dorh daaih hopv se mbiev, mbiev mbuo, mbiev mbuo mbungv, mbiev jaan. Aengx caux zengv wuov gorngv taux mbuo nongc nyiemz nyei, mbuo nongc nyiemz nyei nor se mbuo dorh daaih zoux daaih, dorh daaih buov hopv. Buov hopv maiv fai se mbuo dorh daaih biou. Biou nor se wuov haaix norm haaix dauh mienh muoz mbuo caux bouc mbuo nyei, mbuo ndorpc daaih mbuo nyei mbungv, mbuo nyei mbungv nauv oc. Mbuo nyei mbungv nauv, maiv fai mbuo nyei mbungv piatv. Nor se mbuo gaeqv daaih, mbuo nyiemz daaih, mbuo dorh daaih biou, dorh daaih biou se ninh henv, henv haic nyei, dongh deix laengz lorqc. Yie zungv gorngv camv aqv oc, maaih deix mienh muoz mbuo zungv duqv muangx haiz camv, duqv mangc camv. Nor yie oix mbuo mienh muoz haaix dauh mbuo buatc nyei oc, mbuo buatc norm video nyei fai mbuo duqv buatc yie mangc, duqv buatc yie ziux dongh wuov buov video nyei nor mbuo yietc kaaix tengx yie share dongh wuov buov video daaih bun camv mienh muoz deix oc, bun mbuo nyei muoz-doic haiz yiem mbuo nyei deic-bung nor haiz haaix dauh mv gaengh buatc nor se yie oix mbuo share daaih bun ninh mbuo zungv duqv buatc, ninh mbuo zungv duqv hiuv duqv. Hiuv duqv se mbuo mv buov ndie oc, mbuo Iu-Mienh mv buov ndie se maaih camv. Haaix diuc miev zungv ninh zungv maaih ninh nyei gauh zoux ninh nyei ndie. Dongh hnangv mv buov nor mbuo mv duqv mangc faix oc, mbuo haaix dauh cingv fungc gorngv zungv zuqc maaih norm hnoi mbuo qiemx zuqc yietc nyungc ndie. Yie oix mbuo yietc kaaix liemh nzoih mienh mbuox mbuo haaix dauh duqv buatc nyei video nyei nor se mbuo tengx yie share daaih, tengx yie share dongh mv buov video daaih bun mienh muoz-doic mbuo duqv buatc, aengx mbuo duqv hiuv duqv oc. Nzunc baav dongh hnangv dongh mv diuh ndaatv-zinh naaiv, dongh mv diuh ndaatv-zinh naaiv lorqc, mbuo nyei dorngx maiv maaih. Guonv aengx mbuo nyei muoz-doic nyei deic-bung fai se ninh mbuo aengx buatc, ninh mbuo aengx buatc se yiem haaix norm dorngx nor haic. Ninh mbuo buatc yiem haaix norm dorngx maaih nyei. Nzunc baav ninh mbuo aengx duqv mangc liuz mbuo nyei video oc, duqv mangc liuz nyei video nor ninh mbuo aengx hiuv duqv. Mbuo qiemx zuqc nor ninh mbuo aengx, ninh mbuo gorngv taux ninh mbuo buatc nor ninh mbuo aengx haih mbuox mbuo lorh haic, ninh mbuo yaac aengx duqv yietc diuh. Hnangv fai ninh mbuo buatc liuz yie nyei video, ninh mbuo aengx hiuv duqv yietc diuh ndie zorc haaix nyungc haaix nyungc, zoux haaix nyungc, zorc haaix nyungc baengc nor, mbuo aengx tengx duqv oc, tengx duqv ninh mbuo. Mbuo yaac mv zeiz se mbuo maaiz daaih dorh mingh bun ninh mbuo, mbuo kungx yietc share hnangv oc, mbuo zatv nor nzaangc heuc zoux share hnangv, mbuo chia sẻ hnangv nor ninh mbuo buatc liuz, ninh mbuo buatc liuz mbuo nyei nor ninh mbuo aengx ganh hiuv duqv daaih ninh mbuo ganh maaih, ninh mbuo ganh mingh lorz duqv daaih zoux ndie, zungv mbuo aengx zoux duqv yietc diuh kuv sic, aengx tengx duqv ninh mbuo. Naaiv se horpc duqv zoux deix jiex lorqc. Naaiv mv nangc kuv zoux. Naaiv ziangx gapv duqv deix. Naaiv mbuo zoux, gorngv taux mbuo zoux nqaai daaih nor, ninh kuv maaih mbu'ziex loh. Aengx caux zengv dongh mv diuh naaiv se wuov mbuo, mbuo nyei buoz-zaux mbungv mun naaic, mbuo nyei janx mun naaic se yietc diuh. Aengx caux zengv ndau wuov haaix dauh nyei mbuo nyei mienh gorngv yauh zuiv, mbuo gorngv nyutc zeiv orqc. Mbuo gorngv nyutc zeiv mun, nyutc zeiv mun fai se nyutc zeiv piex. Nyutc zeiv mun, nyutc zeiv piex daaih zoux mbuo nyei gaih mun naaic, i hnangv taux mbuo nyei gaih mun nor haaix, mbuo nyei cing-mborqc mun nor haaix wuov, mbuo se nongc dongh diuh naaiv ninh hnangv naaic nyei. Caux zengv yietc diuh aqv, ndau wuov mbuo mienh muoz, mbuo haaix dauh mbuo nyei m'normh wuov, mbuo nyei m'normh kangv mbui, kangv ngingh ngingh nyei fai m'normh, mienh gorngv m'normh ndung, gorngv m'normh ndung nor mbuo zungv gaeqv dongh diuh daaih, zungv zoux duqv ndie. Mbuo hnoi deix zoux nqaai daaih, haaix dauh hopv duqv diuv nor mbuo, mbuo hopv diuv nor haic. Mbuo ziemx diuv daaih hopv. Naaiv ninh maaih camv nyungc, ninh zoux duqv camv nyungc ndie haic nyei. Yie oix gorngv gaengh nzengc. Aengx caux zengv wuov, mbuo haaix dauh mienh muoz ndau wuov, mbuo nyei nyaah wuov, mbuo nyei nyaah guaan wuov oc, nyaah guaan a'loc ninh kangv cuotv nziaamv wuov lorqc. Mbuo zungv gaeqv dongh diuh daaih buov wuom daaih mbuo nqorm. Nyaah guaan a'loc cuotv nziaamv wuov se mbuo dorh daaih buov daaih se mbuo nqorm. Mbuo nqorm se ninh tengx duqv mbuo. Aengx caux zengv mbuo nyei nzuqc baengx zueiz orqc. Mbuo ganh nor mbuo mv haiz zueiz, gorngv ndau wuov deic-bung mienh yiem ganh nyungc mienh nor, ninh mbuo haiz mbuo tauv qiex daaih zueiz nor se mbuo zungv gaeqv dongh diuh daaih mbuo nqorm hnangv ndau wuov zoux nyaah mun ndie nor. Ninh yietc diuh ndie-mbiev mbuo dorh daaih nqorm se zoux duqv mbuo nyei nzuqc baengx ninh mv zueiz aqv, dongh diuh naaiv. Naaiv ninh zoux duqv ndie camv. Wuov gan zunv dongh i ninh gorngv zoux ndie camv jiex se dongh diuh ndaatv-zinh miev naaiv, diuh ndaatv-zinh naaiv ninh zoux duqv ndie camv jiex se Zoux duqv henv jiex se mbuo nyei mbungv mun, mbungv mun nyei gauh. Caux zengv naaiv maaih diuh baav naaiv guv nqaai nyei. Aengx caux zengv ndau wuov, naaiv yie kuv an zuqc lauh deix mingh. Mbuo nyei mbungv mun mbungv nauv caux zengv ndau wuov mbuo nyei yau zuiv, yau zuiv ninh piex yau zuiv maiv henv daaih zoux mbuo nyei gaih mun wuov, ninh ih hiaangx taux mbuo nyei gaih fai mbuo nyei wuov buoqv dorngx mbungv mbungv kaux mun wuov, se ninh se henv jiex se dongh naaic buoqv lorqc. Yietc binc zoux yietc binc gorngv daaih bun mbuo mienh muoz, mbuo mienh muoz mangc caux mbuo mienh muoz muangx, muangx daaih mbuo aengx hiuv duqv deix. Aengx gorngv taux mbuo mienh muoz mbuo haaix dauh gunv, mbuo gunv nongc jiex dongh naaiv diuh ndie oc. Mbuo gunv nongc jiex dongh naaiv diuh ndie. Naaic mbuo aengx hiuv duqv dongh diuh ndaatc zinh naaiv ninh aengx zoux haaix nyungc ndie, zoux haaix nyungc ndie orqc cuotv liuz a'ciangv yie gorngv wuov. Mbuo aengx yietc kaaix mbuo hiuv duqv ninh zoux haaix nyungc ndie nor, se yie aengx oix mbuo yietc kaaix mbuo aengx fiev deix nzaangc an zengv video ga'ndiev wuov. Ndau video ndau ga'ndiev orqc. Ndau ninh maaih, ninh maaih zunv dorngx bun mbuo fiev nzaangc wuov. Gorngv taux mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo hiuv duqv dongh diuh laatc zinh miev naaic cuotv liuz dongh a'ciangv yie gorngv dongh wuov buoqv, yie gorngv dongh wuov buoqv baengc wuov, dongh diuh ndaatc zinh ninh aengx nongc zoux haaix nyungc ndie nor, mbuo aengx kaaix fiev nzaangc an zengv ndiev daaih se aengx bun yie aengx hiuv duqv deix orqc. Weic zuqc yie zungv hiuv duqv, hiuv duqv guonv hiuv mv nzengc. Yietc dauh mienh muoz yiem yietc dauh nyei deic-bung, mbuo aengx maaih ca'lengc nyungc longc, aengx zorc ca'lengc nyungc baengc nor, yie aengx oix mbuo kaaix mienh muoz. Da'yietv se mbuo mienh gox mienh orqc, mienh gox mienh mbuo nongc ciex deix wuov. Aengx caux zengv da'nyeic mbuo haaix dauh mienh muoz orqc, gox lunx mbuo hiuv duqv nyei nor, yie oix mbuo fiev nzaangc daaih an zengv daaih deix bun yie hiuv aengx caux zengv mbuo mienh muoz haaix dauh ninh mbuo mangc dongh norm video nyei nor, ninh mbuo yaac aengx buatc mbuo fiev nzaangc daaih ninh mbuo aengx hiuv duqv, aengx hiuv duqv jaa zengv nduov ndie, jaa zengv nduov baeqc nyungc, zorc duqv baeqc nyungc baengc haaix ninh mbuo aengx hiuv duqv orqc. Aengx hnamv jiex se mbuo mienh muoz, mbuo buatc nyei, mbuo buatc norm video nyei nor, se mbuo tengx yie share daaih. Ndau video ndau, ninh maaih norm nzaangc heuc zoux share nor wuov, yiem ga'ndiev wuov orqc. Naaiv yie oix mbuo kaaix share daaih bun mienh muoz buatc camv deix, bun ninh mbuo hiuv duqv camv deix dongh yie ziux naaiv buoqv ndie naaiv hnangv. Yie se oix longx jiex se, oix jiex se mbuo yietc kaaix hnangv nor deix share daaih. Mbuo hiuv duqv nor mbuo yaac mv bingx zengv mbuo, mv bingx zengv mbuo ga'ganh nongc orqc. Mbuo hiuv duqv nor mbuo oix mbuox yietc kaaix. Hnangv yie nor yie ziux naaiv yie hiuv duqv haaix nyungc nor yie oix ziux daaih mbuox mbuo yietc kaaix liemh nzoih mienh muoz. Nor gorngv taux mbuo mienh muoz mbuo duqv buatc liuz aqv nor mbuo aengx mv duqv liouh zengv mbuo ga'ganh nongc ga'ganh mangc. Nor mbuo aengx zuqc aengx share daaih bun camv mienh deix mangc nor mbuo aengx zoux duqv yietc diuh kuv sic, aengx tengx duqv mienh muoz orqc. Mbuo tengx duqv nyaanh gorngv mbuo tengx duqv naaiv laangh fim. Aengx gorngv taux haaix dauh mienh muoz mbuo buatc yie zoux daaih orqc, yie zoux daaih dongh naaiv buoqv video naaiv yie zoux daaih zungv nongc duqv zuqc nyei. Zoux daaih nongc duqv zuqc nor aengx bun yie yietc like, zatv norm buoz-ndoqv nyeiz yie. Hnangv deix orqc, zatv norm buoz-ndoqv nyeiz yiem ndau ninh maaih norm dorngx heuc zoux ndau wuov like nor wuov orqc. Aengx caux zengv gorngv taux haaix dauh duqv mangc nyei mbuo maiv gaengh zatv ndau nor nzangc siqv nor mbuo aengx tengx yie zatv zengv oc. Tengx yie, mbuo zatv zengv naaic nor nzangc siqv, naaic nor nzangc siqv heuc zoux đăng ký nor wuov, heuc zoux subscribe nor wuov. Se mbuo zatv zengv nor hoc daaih yie aengx ziux duqv video, ziux duqv haaix norm video nor se mbuo yietc kaaix liemh nzoih mienh muoz mbuo aengx duqv mangc duqv buatc. Naaiv bun mbuo mienh muoz mangc diqv dien yie. Naaiv orqc, Naaiv zinh dorngx zoux yie binc, zoux yie binc caux mbuo mienh muoz gorngv waac nor ninh zoux duqv duonc nor. Mv gunv nor yie oix caux mbuo mienh muoz mbuo gorngv, yie oix gorngv daaih bun mbuo mienh muoz mbuo hiuv duqv. Haaix dauh mbuo hiuv duqv nyaqc nor mbuo aengx muangx liuz mbuo aengx hiuv duqv camv deix. Nzunc baav mbuo hiuv duqv, nzunc baav mbuo mienh muoz mbuo hiuv duqv ninh longc zoux haaix nyungc haaix nyungc aqv. Hnangv nor aengx maiv gaengh gaux haic, nzunc baav yie gorngv daaih aengx zorpc zengv, zorpc zengv mbuo hiuv duqv nyei buonc, aengx hiuv duqv camv deix orqc. Aengx gorngv taux haaix dauh maiv hiuv duqv nyei nor se yie gorngv daaih nor, funx nor zungv longc duqv zuqc nyei. Naaiv orqc, duqv oc. Naaiv yie zoux dangh, yie zoux dangh naaiv, yie zoux ziangx, zoux ziangx naaiv, se yie daaih aengx caux mbuo mienh muoz mbuo gorngv waac nqa'haav. Laengz zingh mbuo mienh muoz mangc oc. Laengz zingh mbuo mienh muoz mangc dongh norm video. Naaiv gorngv taux haaix dauh mienh muoz buatc norm video yie zoux daaih zungv longc duqv zuqc nyei orqc, longc duqv zuqc nor mbuo bun yie yietc like, aengx zatv zengv norm nzangc siqv yiem mbiaauc maengx wuov, aengx caux zengv share daaih bun yietc kaaix camv mienh muoz deix hiuv duqv dongh mbuo yie zoux dongh naaiv buoqv ndie naaiv oc. Yie oix mbuo kaaix mienh muoz mbuo share daaih bun haaix dauh mienh muoz orqc, mbuo Iu-Mienh ndau wuov hnangv ndau wuov gan baeqc nyungc mienh baeqc nyungc gan nor yie mv gorngv aqv, gunv se mbuo Iu-Mienh, mbuo, yie oix mbuo kaaix share daaih se bun haaix dauh zungv duqv hiuv duqv dongh mbuo mv buoqv ndie daaih hoqc daaih ndau wuov mbuo qiemx zuqc longc orqc. Mbuo mienh gox mienh wuov maaih camv nyungc baengc zingh nor yie oix mbuo kaaix share daaih. Nzunc baav mbuo nyei dorngx maaih dongh naaiv buoqv ndie nor mbuo ganh mingh lorz daaih. Mbuo ganh lorz daaih zoux ndie yaac mv zuqc ndapv zinh mv zuqc ndapv nyaanh. Laengz zingh mienh muoz oc. Nor se duon, nor se mbuo heuc zoux ndaangh, ndaangh duon. Laengz zingh mbuo mienh muoz daaih camv.